Est cròmpida a sos concruos sa segunda editzione de sa rassigna teatrale Respiro Festival. Chimbe sos addòvios aprontados dae s'assòtziu culturale thiniscolesu Resilienza serente a sa crèsia de Santu Simbriche, in su sartu omònimu. Turandot, Gli anni perduti di Shakespeare e Il ritorno, est a nàrrere sos resurtos de tres laboratòrios ghiados dae Oreste Braghieri pro pitzinnos, pitzocos e mannos, an abertu s'editzione de ocannu. A sighire Quirra Megastore, ispetàculu iscritu e interpretadu dae Mauru Salis in contu de sas problemàticas ligadas a sos polìgonos militares. Sa serrada cun Terra, faina de s'assòtziu Resilienza, in ue sa pitzinnedda Maria Funedda chircat de che giùghere a issa matessi, a s'orìgine, su biazante de sa luna Christoph Oli. Sa pitzinna l'agiuat, ghiende·lu in s'andeju inghiriadu dae sos pessonàgios interpretados dae Braghieri e dae Pierluigi Bandinu, sos malandrinos chi, mancari cherende·la amare, sun in cherta de si che pigare sa terra. Un'ispetàculu in ue Stefania Corrias, Caterina Floris, Loredana Mannu e Laura Monni, est a nàrrere sas bator atoras chi rapresentan sa terra, ballan e fuin contende·nos sa sustàntzia chi acumonat òmines, animales, deos e sa terra matessi. Mundu tzeleste e mundu terrestre, Sardus Pater e Janas, limba sarda e limbas istranzas. Sa rapresentatzione, introduida e assistida dae su tècnicu Toni Carta, at chertu mustrare a su pùblicu acudidu sa sensibilidade feminile contra a sa fura e a s'abbandonu de su chi nos donat sa vida.